الله وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد. نشوفوا لا كوريكسيون ديال ليكزامان نورمال 2020 2021. دونك ديال ستركتور دو دوني bien sûr. OK. Donc عندنا section 3 et bien sûr عندنا l'autre ديال section 1 et section 2 je pense. Voilà, c'est ça. Donc pour celui-là, c'est déjà les examens des années précédentes avec les liens comme déjà flashés. Donc je vais mettre ici les liens. Donc ici des questions de cours. Ok, vous avez la réponse. Je vais vous donner le lien où vous allez trouver la réponse. Ici pour cet exercice là, c'est presque la même chose que les autres exercices. Les déjà les examens précédents. C'est quoi la différence ici? C'est que عندكم هاد supprimer liste fin. Donc elle est la première fois je pense فاش حطوا la méthode supprimer. وهنايا le nombre de voitures. Donc هذا راه ساهل seulement خصك ترجع la taille ديال la liste ديالك. Tu peux par exemple دير la gestion des cas particuliers. Par exemple تشوف واش la liste اللي عندك واش nul ولا شي حاجه comme ça قبل ما دير داكشي. Donc, mais en général, ça reste les autres examens. Seulement, la structure, c'est ça, les informations à stocker. Donc, la solution d'IL c'est comme j'ai déjà dit, donc l'exercice, ici le lien. Donc, vers le code, source code. Donc, le code source. Donc, voilà les questions. Donc, pour l'exercice 2, donc on va créer avec les fonctions, bien sûr, il faut créer les fonctions. Chaque fonction, donc à créer liste et ainsi de suite. Donc, ce qui est important, c'est quoi? C'est la première chose, il faut trouver ça. Il faut trouver l'élément, parce que c'est ça la première question. Définir la structure d'un élément et la structure de contrôle. Alors, tu vas définir comme ça. Donc, en suivant et en respectant les instructions. Alors, avec les instructions ici, donc, ce que tu veux dire que les instructions, il faut les respecter. Donc voilà, ça c'est int, ça c'est int, ça c'est la marque du voiture, c'est une chaîne de caractères. Donc c'est ça votre structure. Bien sûr, tu as avec l'élément suivant toujours. Donc c'est ça la liste, la structure de contrôle, c'est-à-dire liste. Et après ça, on va créer les fonctions. Ok. Donc on va créer la fonction créer élément, créer liste, ajouter liste. Donc cette ajouter liste, on va l'utiliser pour construire liste. Parce que ما كاينش عندكم في l'énoncé, mais حنا غنستعملوها في هاد la fonction. Donc نديرو donc نسيباريو لو كود باش يكون داكشي مزيان. وهنا في جوج ليست supprimer liste et nombre de voitures. Donc en général بالنسبه le code, donc comme j'ai déjà dit, ça c'est toujours comme le cours, comme les autres examens. Seulement qu'est-ce qu'on change? On change la partie, c'est-à-dire on change les champs. Donc les champs, il faut respecter les mêmes champs. On a référence de voiture, on a la marque de voiture, une chaîne de caractères, c'est comme ça on va initialiser une chaîne vide, voilà. Ici c'est le voiture, c'est un entier comme ça, ok. Donc le kilométrage de voiture, c'est comme ça. Et ici c'est le pointure suivant. Donc la même chose pour la créer liste, c'est la même toujours, ok. Pour ajouter liste, on va l'utiliser où? On va l'utiliser pour construire liste. Donc pour construire la liste, c'est comme ça on va faire. C'est comme les autres examens. Il a déjà acheté les vidéos des autres examens, comme j'ai déjà ici. Alors tu vas trouver que la même chose, ce qu'on fait c'est la même chose. Qu'est-ce qu'on change? Donc ici le nombre des enregistrements, c'est-à-dire le nombre des voitures. Il a des étudiants, le nombre des étudiants. عندك شي حاجه اخرى غتلقى ici في commentaire le nombre ديال الحاجه اللي كتستوكي. Donc ici c'est des voitures. Donc là on va dire donner le nombre de voitures. C'est qui voilà, toujours j'ai copié-collé. Donc donner le nombre de voitures, je vais donner le nombre de voitures. Qu'est-ce que je vais faire après? Donc la boucle, à chaque fois je vais demander à l'utilisateur de saisir la référence, le kilométrage et la marque. Ok. Donc on va atteindre toutes les informations. Avec les informations je vais ajouter à la liste. Voilà, c'est ça construire la liste. Donc ici je peux ajouter du code, ajouter liste ici directement, mais c'est mieux d'utiliser la fonction comme ça. Donc pour séparer le code de connexion. Donc voilà, je vais ajouter liste. Ajouter liste c'est comme les autres. Un examen, déjà un examen ajouter liste. Bon, je vais les mettre ici avec l'effet ajouter liste. Donc
L'examen ici, on passe avec référence et la marque et le kilométrage. Donc, bien sûr, il faut créer l'élément nouveau, c'est ça, c'est le M, et créer des pointeurs comme ça. À dos, c'est pour décider où on va mettre avec l'élément. Donc, ici, l'énoncé, comme bien sûr, il faut, je vois par exemple ici, il faut respecter l'ordre croissant, ok, l'ordre croissant de champ référence. Ok, donc alors c'est ça ce qu'on va faire. L'ajout, comment tu vas faire pour décider est-ce que tu vas ajouter au début ou à la fin ou au milieu. C'est tu vas voir l'ordre de la référence. Tu fais l'ordre de la référence et tu vas décider. Donc ici on va créer l'élément. Ici on va mettre les informations de l'élément avec les passés en paramètres. Ok, il faut les mettre, il faut les stocker l'élément. Après ça, quand je fous, il y a le cas de liste vide. On va faire comme ça, 10 opérations. Ok. Donc après ça, il y a les cas de liste non vide. Toujours c'est comme ça on fait. Mais c'est pas les listes simplement chaîne. Donc ici, qu'est-ce qu'on change? On change, c'est ça. C'est quoi le critère d'ordre? Les cas dérobés avec l'ordre. C'est quoi le critère? Ici, c'est la référence. Donc alors, on cherche la référence de l'élément à ajouter. Wesh, c'est les références de la tête. C'est comme ça, on va ajouter au début. Les deux instructions qui sont ajouter au début, au moins deux étapes. Ouais, c'est-à-dire comme ça toujours. Donc, بالنسبة للآخر إلا ماشي في الديبي غتشوف la référence il est كان supérieur strictement à la référence اللي كاين في la fin. Yani, c'est supérieur par rapport à la fin. Donc ici, qu'est-ce que tu vas faire? Tu vas faire ajout à la fin. Donc, c'est ça les deux étapes que tu vas faire. C'est l'inverse de ça. C'est ici, donc c'est à la fin. Donc, ranger vers l'autre cas, et là, d'abord le début, maintenant la fin, c'est-à-dire avec l'élément qui est le بديع. Ok? Qui est le milieu, c'est pas le بديع. Donc ici, qu'est-ce que tu vas faire? Tu vas faire des déplacements. C'est ça le premier étape. C'est-à-dire tu vas chercher l'emplacement. Ok? Avec l'élément. Donc c'est pour ça qu'on va utiliser les deux pointeurs. Et ici, le déplacement il est géré par l'ordre. L'ordre de la référence. Moi, je vais vous à la la référence اللي عندنا غنبقاو نشوفوا محد la référence ديال l'élément courant صغر من داك la référence غنمشيو l'élément suivant تلقاو واحد l'élément اللي la référence ديالو كبر من هاد la référence اللي عندنا ici et on va s'arrêter. Donc on va s'arrêter وداك l'élément اللي قبل منه غيكون هو اللي غيجي منه après l'élément M. C'est pour ça que tu as président. Donc, tu as après ça le branchement, tu as M suivant si courant, parce que Wally ça de la boucle. Et le près suivant, Wally l'élément qui est ajouté, les M. Donc, toujours on a deux étapes, mais c'est liste simplement chaîne. Ok? Soit ajout début, soit ajout de fin, soit ajout au milieu. Donc, c'est supplémentaire, mais les étapes, les calculs, c'est comme ça. Donc, après ça, te dire bien sûr, donc mise à jour de la taille. Donc voilà, c'est ça construire liste. L'affichage de la liste, je pense, c'est simple, c'est comme les autres examens, c'est comme le cours, toujours ce qu'on change, c'est ça. On change la partie. C'est-à-dire il faut adapter la situation. On a des voitures, on a référence, plus la marque, plus le kilométrage. Donc les champs, donc donc c'est ça ce que tu fais du jour, tu changes la partie باش تكون خدامه لذاك اللوكال اللي عندك. بالنسبه سوبريمي راه اللي ترى سوبريمي في اللي عندك ديجا في الكور هي اللي غتحطو غتهزها وتحطها. اوكي دونك c'est-à-dire si tu as compris déjà le concept ديال سوبريمي fin راه غتحطو. Sinon par exemple ما عرفتش عليا دونك راه هي ديك لا فونكسيون سوبريمي في اللي عندك في الكور. Ok, donc d'ailleurs tu vas avoir, donc tu dois retourner la référence de l'élément supprimé. Donc ici on bien sûr la taille wash c'est différent de 0 باش نديرو la suppression. Il est quand 0 تنديرو donc exit failure ولا شي حاجه comme ça parce que عندنا liste vide. On peut pas supprimer quelque chose. Donc toujours les tests comme ça là, il y a plusieurs tests qu'on peut faire. Par exemple on peut tester les wash différent de nul et ainsi de suite. Donc on va dire d'abord c'est quoi le nécessaire. Donc par exemple tu pourrais implémenter شي حاجه اللي تكون اللي تستعملها réellement.
دونك تماك تتشوف il faut tester هاد ال LA واش ديفيرون دو نول هنايا دونك افون دو فير تو سا كاع دونك مزيان دونك نقولوا هنايا هذيك LA سي توجور ديفيرون دو نول دونك تنجيو ici qu'est-ce qu'on va faire on va se déplacer vers le dernier élément OK donc خصنا نديبلاساو ضروري خصنا هاد لو ديبلاسمون donc on voit نديرو le déplacement اش نديرو on garde la référence de l'élément courant parce que هو اللي غنمسحو après ça on va faire les étapes donc ici c'est la même chose que les autres examens toujours ce qu'on va faire c'est que la queue la liste ديال qu'il doit pointer vers l'élément précédent c'est-à-dire داكشي اللي كاين قبل le courant d'abord c'est la fin ou là c'est le queue ديال votre liste et l'ancien queue qu'on va supprimer parce que supprimer à la fin d'abord خصنا نبدلو هاد le queue بالprécédent داك اللي قبل منه et après ça تنشوفوا داك le précédent il est différent du nul c'est-à-dire عندنا plusieurs éléments في la liste qu'est-ce qu'on va faire le précédent élément نحطو فيه nul parce que précédent suivant نحطو فيه nul parce que c'est le dernier élément OK après ça sinon il ما عندناش هاد le cas c'est-à-dire le précédent égal à nul il a le précédent égal à nul alors qu'est-ce qu'il faut faire donc il faut donc pointer la tête vers nul parce que maintenant la taille de la liste est égale à 1 وملي غنديرو la suppression de l'élément à la fin غتولي عندنا liste vide ملي تكون عندك la liste vide la tête يكون حتى هو nul voilà donc parce que كان عندنا ici ça nul parce que le prédit nul انا شفنا واش ديفيرون دو nul donc الى جينا لهاد الباسي يعني البريد راه nul يعني هذا nul donc خصنا نحطو في هذا nul باش تكون liste vide و bien sûr puisque كانت عندنا لا طاي واحد غنديرو ici ال موان ال طاي موان غتولي 0 هي لو كا ديال الفيد سينو الا كنت عندنا هاد لو كا غنقصو في لا طاي نقصو واحد اوكي و bien sûr vers la fin تنديرو فري داك الكورون l'élément à supprimer donc il faut libérer la mémoire allouée donc وبالنسبه لداك النومبر voiture هو قال لك je pense écrire une fonction donc une fonction qui retourne le nombre de voitures présentes dans le magasin donc يعني هذوك لي voitures اللي كاينين عندك que tu as ajouté la liste c'est-à-dire la taille de la liste donc ici tu peux tester تشوف هاد ال واش ديفيرون دو نول قبل ما دير هاد الشيء كاع قبل ما دير هاد الريتورن c'est-à-dire تزيد واحد اف ال اي ديفيرون دو نول عاد دير هاد retourne ال اي طاي donc c'est ça بالنسبه لهاد l'examen الاول donc l'autre examen ديال bon les autres sections donc je pense c'est un peu bon celui-là j'ai pas encore fait ça bon c'est des arbres en général c'est des définitions on peut dire des questions de cours vous savez OK بالنسبه لهدايا دونك الى شفت ديجا راه كاين في لو كور ديال مدام اموناس اوكي دونك اللي خدموا ديجا في الدار سي بون راه القلامزه دونك سي بيان دونك ici ce qu'on remarque c'est que عندنا l'architecture هكا انت خصك داكشي اللي كتمسي il faut donc il faut faire l'abstraction يعني كيفاش انك تدير هادشي avec le code donc ici qu'est-ce que tu remarques tu vas remarquer que ça ce sont des livres ça c'est des livres ce sont des livres ça c'est quoi c'est des catégories ça c'est catégorie ok et ainsi de suite وعندنا ici ça c'est bibliothèque net هذه c'est une liste دابا هذه هي اللي غتكون فيها هذيك الديبو ولا طاي والتيت اوكي bibliothèque donc alors خاصك combien de structures باش انك تجاوب على هادشي donc parce que عندك quelques ici donner les structures de données nécessaires à l'implémentation de cette algorithme donc خاصك la structure de données ديال هذايا livre خاصك la structure de données de catégorie وخاصك la structure de données contrôle donc وانت ساليتي الخدمه ديالك 3 structures de données minimum هادشي هذا هو solution optimale اللي غتلقى دغيا donc qu'est-ce que tu remarques بالنسبه للليفر فيه toujours titre فيه l'auteur وفيه واحد البوينتور suivant صافي donc qu'est-ce que tu remarques بالنسبه للكاتيجوري الكاتيجوري فيها titre ديال الكاتيجوري nombre de livres فيها هاد الديبو هذا غنسميوه الديبو ديال لي ليفر اوكي راه بحال الا واحد لا ليست هذا بحال الا اون ليست شايني غنسميوها غير ديبو نحطو فيه غير واحد البوينتور ديبو ما نحطوش للفا حنا بغينا غير الديبو ما بغيناش للفا دونك وبالنسبه لهدايا سي واحد سويفون كي بوينت كوم سا بالنسبه لوتر ستركتور اللي هي بيبليوتيك راه غيكون فيها التيت الكو دونك بالنسبه للكو سي سا سي سولوي لا وبالنسبه للتيت ديالها هو هذا الاول نيت و لا تاي سي كومبيان عندك هنايا دونك
Et c'est comme ça, bon, je vais voir. Donc, avant ça, on va voir, je pense, voilà, le nombre des étudiants, c'est le nombre des voitures en général, bon, c'est ça la référence. Et on a comme ça, on va tester le kilométrage. On a d'abord 9. Récon croissant, 0,0, باش نشوفوا داك واش croissant ولا ماشي croissant. Ok. Voilà, كيما تشوفوا ici راه عطيت 1 0 انا راجعو 0 1. Donc يعني داكشي كلشي خدام. Donc درنا لا سوبريسيون ديال لي مون à la fin, les mots à la fin c'est celui-là. Donc اللي هو 1 رجع لنا 1 تيرجع la référence ديك la fonction supprimée. Et après ça, donc on affiche la liste. La liste مازال فيها دابا غير هاد l'élément parce que مسحنا le dernier. Donc c'est ça هاد المين اللي هنايا. Donc c'est ça. Donc vous allez trouver un chiffre le lien de GitHub, donc le code source du sang. Donc on va fermer d'abord هذايا. Close project. عندكم l'autre examen, l'autre section اللي دابا تندويو عليه. C'est un peu هو شويه sophistiqué, donc c'est pas comme l'autre ولكن déjà راه عندكم في الكور. يعني déjà بلا خصو يكون déjà خادم. Alors en général كما قلت لكم بالنسبه لي ستركتور خصك ليفر ها هي ليفر غيكون فيها التيتر لو تور او سويفون هو هذا اللي تيخرج هكا هاد الفلاش اوكي هذيك لا فلاش هي سويفون دونك جو في سوبريمي هادشي باش دونك هاد لا فلاش هي سويفون اوكي دونك وبالنسبه لي زوتر انفورماسيون بيان سور راه باينين راه كاينين في لا ستركتور. Donc, بالنسبة للكاتيجوري عندنا تيتر نومبر ليفر وعندنا الديبي. هاد الديبي راه سي كوم واحد ليست تشاين هادي اون بو فوار كوم ليست دي ليفر سي اون ليست تشايني دي ليفر. دونك هذا سي سامبلومون تو فير كوم سا باش ما ديرش بزاف عاوتاني دير هاديك الديبي وفا وطاي. عندك ديجا نومبر دي ليفر هذا هي لا طاي ديالها ديال هادشي اللي هنايا بلا ما تعاود دير هنا واحد الطاي باش بالنسبة لهاد لا ليست. دونك انت غتستعمل غير هذا كوم البوينتور ديبي صافي ما عندكش الغرض بلا فا. دونك ابري سا كيس كون سي كو عندنا هاد سويفون كاتيجوري هذا راه سي دو ميم تيب كو سا هاد لو سويفون سيتادير هذايا اوكي دو ميم تيب ديال هادشي سي سا. دونك فوالا بالنسبه للكاتيجوري سي كوم سا سو فا ايتر. Et après ça, on a la liste de contrôle. Il y a des listes في les exercices. فيها التيت الكيو ولا التاي. غير من هنا دابا بيبليوتيك هذه. هي هذيك اللي تتكون هكا. فيها هنا التيت كيو وهنا التاي. اوكي سي سا ستركتور. الشيما هذه دونك انت خصك تكتب له كود. Donc après ça, on a les fonctions. Les fonctions de création, c'est ça les fonctions de création. Il y a créer livre, créer catégorie, créer bibliothèque. Donc c'est simple. Donc il faut seulement créer et initialiser avec des créer éléments. Donc chez les qui créer éléments, regarde système livre partout. Ou tu l'as système là donc les champs là في livre. Ok. Donc catégorie c'est la même chose parce que dire catégorie partout بالنسبة لهاد les parties. وتجي لهنا تحط لي champs ديال catégorie. وكل واحد تينيسياليزيه بديك le nul correspondant. بالنسبة لي chaîne de caractères c'est ça le vide. بالنسبة les entiers c'est ça le vide. بالنسبة les pointures c'est ça le vide, c'est-à-dire nul. وتترجع ديك l'élément bien sûr toujours. هذه c'est créer liste. هنا كنسميوها créer bibliothèque. Donc تنستعملو bibliothèque partout. هنايا la même chose comme créer liste. Donc tu prends titre q taille, voilà. Donc après ça on a la fonction ajouter catégorie. قال لك ajouter catégorie كاينه واحد la fonction دابا غتكون عندك la liste في الاول غتاجوتي هاد لا كاتيجوري وملي نبغي عاوتاني ناجوتي واحد كاتيجوري ناجوتي هادي باغ اكزومبل اجوتي هادي وحنا غاديين. دونك فين تناجوتي في لا ليست بيبليوتيك. اوكي بيبليو. Donc تندير هادشي je sais pas parce que la vidéo ما يطولش. Donc ajouter catégorie en général c'est comme ajouter في الميسيون ajouter fin ديال les autres parce que عندنا قال لنا ici ajouter fin ajouter catégorie هادي c'est question 2 c'est la jour à la fin toujours. Donc alors puisqu'on va ajouter à la fin donc ce sera ici on va ajouter واحد catégorie هنايا par exemple. C'est ça l'objectif ديال داكشي.
Alors c'est comme ça on va faire. غنجيو غنكرييو الكاتيجوري بحال اجوتي élément. غنكرييو الكاتيجوري بحال اللي كريي élément, c'est la même chose. Donc ici c'est le titre. Donc ici c'est le titre qu'on passe en paramètre. Donc avec le titre qu'on a passé en paramètre, خصنا نحطوه في داك l'élément créé. يعني خصك تمشي لداك le titre de l'élément créé تحط فيه l'information passée en paramètre. OK, après ça تدير البرانشمون ولا les mises à jour. Alors تشوف واش عندك liste vide. Là عندك liste vide, عندك deux opérations comme on a déjà fait بالنسبه l'autre examen ديال l'autre section. Deux opérations, عندك واحد جوج. عندك encore liste non vide. Alors تشوف واش اجدتي fin ولا début. بالنسبه لهنا fin هي تتهز هذوك les deux instructions. الا رجعتي لديك البارتي فاش شرحت l'autre examen غتلقى سي لا ميم instruction. دونك بحال دير كوبي كولي وانت كتموديفي باش تادابتي لداك ليكزيرسيس ديالك. دونك وهنايا انكريمونتي لا تاي سي تو. فوالا. دونك بالنسبه للاخرى si ajouter des livres, donc ici ajouter des livres, donc insertion d'un nouveau livre dans la catégorie où on est l'ajout au début. Donc ça veut dire les ranges par exemple la catégorie une catégorie système d'exploitation ياك خصك تقلب عليها تلقاها بعدا اون فوا تلقاها خصك تمشي في هذا الاتجاه c'est-à-dire هذا كنا سميناه حنا ديبي في لا ستركتور. الوغ هنايا غتمشي غتانسيري واحد ليليمون جديد واحد لو ليفر جديد. اوكي غتانسيري هنايا. الوغ سي انسيرسيون ديبي. دونك كيس كون va faire ici خصك تباس تعطيني البيبليوتيك بيان سور سي سا لا ليست ديالك دو كونترول. تعطيني تيتر دو اش من كاتيجوري تعطيني تيتر دو ليفر اي لو تور دو ليفر. Voilà, غتعطيني هاد les informations. Après ça, qu'est-ce qu'on va faire? On va créer le livre parce que c'est lui qu'on va ajouter. Ok. Après ça, on va copier les informations les passées en paramètres de l'ENA. On va aller copier l'élément créé, c'est-à-dire l'élément M. Ok. Après ça, il faut se déplacer. Il faut chercher la catégorie les ATT9 l'ENA. C'est-à-dire que نجي هنايا ننزل نجي في هذا هادشي اللي فيرتيكال خصني نقلب فين هي الكاتيجوري ها هي هنايا. دونك خصني ندير داكشي بلو كود. كومون فير سي واحد البوكل خصني واحد كاتيجوري سي ان كورون ان اليمون كورون سي ان بوينتور. هذا il va se déplacer à chaque fois. دونك خصو يبدا من الديبي. دونك تنبداو من الديبي وتنمشيو للديبلاسمون. دونك تنشوفو توجور واش هذاك الكورون سي ديفيرون دو نول وخصنا نشوفو داك لو تيتر ديالو واش تيساوي لو تيتر ديال هادشي اللي باسينا اون بارامتر. الا تيساوي خصنا نحبسو. Ok, sinon il a qu'un différent, on va faire avec courant soit courant suivant. يعني تشوف le suivant واش هو. يعني خصك تشوف le suivant واش سي تيتر كاتيجوري. دونك انت غتبقى تكومباري هذا التيتر مع داك التيتر اللي تعطيني اللي تعطي في البارامتر. اوكي ملي تلقى كوريسبوندونس غتحبس. ما حددش شي ديفيرون غتمشي لهنا ديفيرون غتمشي لهدايا وانت غادي كدوز عليهم حتى توصل لهداك اللي فيه نيت ميم كاتيجوري. اوكي ملي توصل لميم كاتيجوري تهادشي هنايا ملي تسالي هاد البوكل. اوكي حيت هادي سوا هادي غتحبسها سوا هادي. الا هادي راه لقينا الكاتيجوري. الوغ تنجيو هنا تنقول واش هذا ديفيرون دو نول سيتادير واش هذا اللي حبس لينا البوكل. دونك سي فري دون سو كا يعني راه هذيك الكاتيجوري راه كاينه. Dans ce cas, avec la catégorie là كاينه. Donc alors اش غنديرو ajout du livre. Donc هنايا عندنا واحد لا ليست شايني مي هاد لا ليست شايني ما فيهاش ديك الديبي ما فيهاش ديك الفان ولا ديك الكو فيها غير الديبي. اوكي وفيها لا طاي ديالها سي كوا سي لو نومبر دي ليفر وديك لا طاي ما كايناش في واحد لا ليست كوم سا في واحد لو ستركتور هكا نو كاينه هنايا لا طاي تكون هنايا ها هي سي نومبر دي ليفر والديبي ها هو حتى هو. دونك سي ايسي. دونك يعني عندنا دوز انفورماسيون عندنا ديبي وعندنا نومبر دي ليفر. هاد نومبر دي ليفر هو لا طاي. اوكي دونك الكو ما عندناش باسكو ما عندناش غرض غنبقاو نديرو اشاك فوا اجو ديبي ما عندناش غرض بلا فا. الوغ كيسكون فا فير خصنا نديرو اجو ديبي ديال واحد ليليمون. باش دير اجو ديبي تتمشي بعدا لديك الديبي اللي كاين عندك ديجا. خص داك لو نوفو اليمون لو هي ام خصو لو سويفون ديالو بوينتي على داك الديبي اللي عندك ديجا. اي ابري سا خصك ديك الديبي ديالك تبوينتي على داك ليليمون.
deux opérations. Alors تجي هنا تشوف بعدا واش عندك ليست فيد. الا كانت عندك ليست فيد راه غتجي نيت غتحط داك الديبي غتحط فيه نيت داك ليليمون. كانت ليست نون فيد كيسكو تو فا فيغ هادوك لي دوز ايتاب اللي عاد قلت لك. دونك خصك ام سويفون يبوينتي فيغ داك لو ديبي وداك بيان سور داك لو ديبي يولي هو لو ام. اوكي جو بونس هادشي اللي درت هنايا. دونك ام سويفون ها هو خاصو يبوينتي فيغ الديبي وهذا يبوينتي فيغ هادي هي 1 وهادي هي 2. اوكي دونك voilà et après ça tu vas faire mettre à jour la taille de la liste اللي هي le nombre de livres. فوالا الا كان عندك هذا نول صافي دير بلي راه دزنا على دوك لي كاتيجوري كاملين وما لقيناش الكاتيجوري صافي دير ما كايناش لا كاتيجوري. دونك بالنسبه لافيشي ليفر سي لا ميم شوز داكشي اللي درنا هنايا تقريبا هو اللي غنديرو مي ايسي سي بور لافيشاج. دونك خصنا الليفر دونك خصنا واحد البوينتور ici il faut se déplacer vers la catégorie يعني خصنا نقلبوا على الكاتيجوري لا ميم شوز داكشي اللي درنا نيت غنديرو هنايا سي لو ميم كود. دونك هادشي اللي هنايا اوكي اون فوا لقينا ديك الكاتيجوري فاش غنبدلو هاد البارتي. اوكي هنايا دابا غنديرو لافيشاج. لافيشاج تجيب داك لافيشاج ديال اون ليست سامبلومون شايني كيفاش تدير اون سوبوزيسيون او ديبي افيك ان بوينتور دونك 600 لو كورون. دابا سميتو ليفر باسكو كاين اوتر كورون كاين لو كورون اللي تيباركوري ديك البيبليوتيك ولا لي كاتيجوري. دابا خصنا واحد اخر اللي تيمشي هكا. دونك هذا دابا سي الكور تيمشي بحال هكا. دابا خصني واحد اخر اللي غيمشي هكا اللي هو ليفر. اوكي دونك هذاك اللي تيمشي كوم سا سي هو هذايا نيت هو الليفر. الوغ ايسي غنبقى نشوف واش توجور ديفيرون دو نول دونك ونبقى نافيشي داك لافيشاج بحال لافيشاج ديال الليست اللي درنا دابا في ليكزام الاخر سي لا ميم شوز غير هنايا tu vas utiliser les informations du livre. Voilà donc vous pouvez voir le code bien sûr. Donc revoir le code. بالنسبه للنومبر توتال دي ليفر النومبر توتال دي ليفر سي سا. النومبر توتال دي ليفر تتحسب شحال عندك من لي ليفر في ديك لا ليست ديالك سي سا. دونك خصك دير الباركور داك الباركور اللي درنا دابا هنايا سي بريسك لا ميم شوز. Donc c'est presque la même chose ici. Donc je vois خصنا نحسبوا le nombre total des livres. Donc خصنا واحد le compteur. Donc il va commencer à 0 et on va parcourir toutes les catégories. يعني غنمشيو وننزلو هكا عاوتاني ندوزو على لي كاتيجوري ونبقاو نشوفوا هاد لو نومبر دي ليفر. اوكي نشوفوا هادشي نشوفوا داك لو نومبر دي ليفر اشيك فوا غنشوفوا هذا نزيدو عليه هذا نزيدو عليه هذا نزيدو عليه هذا باش نشوفوا النومبر توتال. يعني خصك دوز على هادو كاملين بواحد لو كورون. الوغ تو فوا فيغ سا ها هي كورون واي كورون طق تجبد داك لو نومبر دي ليفر وتزيدو على الكاونت وتتمشي لوطر كاتيجوري. بالنسبه للسوبريسيون سي لا ميم شوز خصك تقلب على ديك الكاتيجوري. دونك هنايا غنمشيو نجيو بعدا نديرو ديك الديبلاسمون نقلبو على الكاتيجوري. دونك اون فوا نلقاو الكاتيجوري هنايا غنحتاجو هاد لي دو بوينتور عندنا ليفر و ليفر سويفون. هاد لي دو بوينتور غنحتاجوهم كوم سا باسكو خصنا نمسحو لي ليفر خصنا نمسحو هادشي اللي هنايا. دونك باش تمسح خصك دو بوينتور تدير لو باركور خصك تبدا من الديبي اش تجي هنايا تدير ليفر سويفون تحط سي ليفر سويفون. ملي دير كوم سا تتمسح هذاك الليفر ياك وتترجع تدير هذا تنقص في لاطاي وديك ليفر اللي مسحتي داك البوينتور حيت دابا البوينتور اللي بقى اللي غنبدلو دابا هذا ملي درنا فري ما بقاش عندنا الميموار. دونك تنجيو دابا اون فوا لو رومبلاسي بار سيت اليمون اللي كاين ايسي هذاك لو سويفون. باغ اكزومبل كان عندنا هنايا ليفر وهنايا ليفر سويفون. دونك احنا مسحنا هذا ملي مسحنا هذا صافي هاد ليفر تيبوينتي على شي حاجه اللي تمسحات. اوكي اش غنديرو هو في لوطر ايتيراسيون خصنا نمسحو ليفر توجور. الوغ خص هاد ليفر ما يبقاش يبوينتي فيغ ليليمون سوبريمي خصو يبوينتي فيغ داك ليليمون الاخر اللي هو هذايا. سي بور سا تهز داكشي اللي كاين ايسي ودير له افيكتاسيون فيغ ليفر. دونك ملي تسالي بليفر ملي تسالي هاد لوبيراسيون تجي تدير ليفر حط فيه داك لو ليفر سويفون باش ملي ندورو عاوتاني دوزيام ايتيراسيون نمسحو داك لو ليفر الاخر. دونك هكا غتمسح لي ليفر كاملين ملي تمسحهم خصك تجي هنا تمسح هادي. دونك باش تمسح هادي خصك تشوف واش كاينه في الديبي واش كاينه في لافان واش كاينه في الميليو. جي با بيان سور جي با بيان étudier les cas bien sûr parce que درت هادشي فيت في بيان في.
دونك ici نقدروا ici نشوفوا دونك إلا عندنا داك لو بريسيدون، هاد لو بريسيدون اللي كاين ici إلا كان تيساوي نول، إلا كان تيساوي نول سيتيغ هاد لو كا، دونك هنايا راه ما تحركش كاع هدايا. اوكي بقينا نيت هنا ما دخلناش كاع لهاد البارتي. اوكي دونك جينا نيت لقينا هادشي بقى هذا نول ما تبدلش وجينا لهاد البارتي. دونك الوغ دون سو كا يقدر يكون عندنا لو بروميير إليمون هو النيت، ديك لا كاتيجوري اللي كنقلبوا عليها. دونك هذه هي لا كاتيجوري النيت اللي كنقلبوا عليها، هذيك اللي كاينه في البدايه. دونك البريد الكاتيجوري بريسيدونت راه نول. دونك دون سو كا غنمسحوا واحد ليليمون اللي كاين في البدايه. دونك الا مسحتي ليليمون اللي كاين في البدايه غدير خاصك دير هذه ال اي تيت وسوا كورون سويفون، يعني داك اللي كيجي ابري منها. دونك كدير ال اي تيت il doit recevoir هاد ليليمون لو سويفون ديال سا. دونك فوالا par la suite خاصك دير فري ديال داك لو. par la suite غدير فري ديال داك لو كورون. tous les éléments اللي عندك courant tu vas les supprimer. Et après ça, qu'est-ce qu'on a encore? Je pense un autre cas. Il est qu'un différent du nul. Il est qu'un différent du nul, c'est-à-dire déplacer مثلا غنمسحوا هادي. Dans ce cas, il a غنمسحوا هادي خصنا نديرو هذا هو كورون، خصنا نديرو كورون لا خص يكون هذا هو بريسيدون. فوالا سي سا غيكون سا كورون، سا سي بريسيدون باسكو ما يبقاش داك بريسيدون égal à nul, c'est différent du nul d'abord. Ok. Alors qu'est-ce que tu vas faire? Si tu vas dire précédent suivant reçoit courant suivant. Voilà, c'est ça. Et c'est fini. Donc on va te dire la libération de la catégorie. Tu تمسحها وانت brancher les choses وتقول. Sinon il a bien sûr هذا كان différent du إذا كان يساوي نول راه عندك toujours catégorie n'existe pas. Donc هادشي راه ديجا شرحناه الفوق. دونك ديجا تنرجعوا دابا غير هاد البارتي ديال السوبريسيون. يقدر يكون شي حاجه ديال لي بوك هنايا، تقدر كل شي واحد لو كان ما درناهاش باسكو ما درتش ليتود ديال تو لي كا، درت هادشي دونك فيت في بيان في. دونك سي سا سكو تو بو فير في ليكزامان زعما هكا. الا لقيتي واحد لا سوليسيون سي كوم سا تو فا فير. هذا هو لا سوليسيون لا بلو رابيد. اوكي لا بلو رابيد. ما عرفتش شحال عطاوكم في الوقت، ما عرفتش شحال عطاوكم في الوقت. عطاوكم اوكي ساعه ونص. بون جو بونس هاد لا سوليسيون هي بوحدها غتاخد لك ساعه الا غتكتبها وتفكر. هذه بوحدها اوكي. ويبقى لك هادو نص ساعه دير هادشي في نص ساعه وهادشي الاخر. C'est ça ce que je compte. Donc en général, c'est ça la solution. Alors ça marche, donc on peut la tester. Voilà, donc j'ai déjà testé les سميتو عقلت عليهم. Non, c'est pas عقلت عليهم parce que j'ai ajouté. Donc j'ai ajouté بحال هكا. اوكي تنعطي باغ اكزومبل المات البيسي الاناليز هما عطيت بالحاج ماموني وعطيت انا في البيسي عطيت هادو درت انكور افيشاج بلس سوبريمي افيشاج. ملي درت هاد الدوزيام افيشاج ما افيشات والو باسكو ما بقاتش تمسحات. دونك هنا دابا سي لي مات. اوكي هادشي راه ديال لي مات. دونك راه تي افيشي. ابري سا درت ديال الفيزيك ومسحت. ملي مسحت داكشي ديال الفيزيك قلت نافيشي قال لي لا كاتيجوري بيسي نيكزيست با باسكو مسحناها. اوكي دونك en général c'est ça la solution. Donc vite fait bien fait اللي عنده ليكزام غدا ديال راتراباج الا رجع هادشي باغ اكزومبل. دونك فوالا بون كوراج et à la prochaine ان شاء الله. وما تنساوش في الديسكريبسيون غيكون عندكم اللين فيغ لو كود.